بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан как базе карагьатал бакӀазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, как базе карагьатаб бугин абун, кӀущги, гъвесги, гьединго гьуриги нахъе чӀвала букӀун бугеб хӀалалъ, гьединан как базе карагьатаб бугин абун, ай какичури биххи тӀадги бергьунаб букӀаго, как базе карагьатаб бугин абун, хӀадис букӀиналъе гӀоло Муслимица жиб бицараб. Гьединго гьелъ хушугӀ, ай ракӀалдалъун Аллагьасе хӀелиги, лугбуздалъун Аллагьасе хӀелиги, гъодинан какичури биххи тӀадги бергьун как бала бугонани, дохь хушугӀ жаргъал гьабулин абун, хвезабулин абун. Жеги-жоги нехеца цӀалана гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абунин абун, гъодинан какичури биххи нахъе чӀвалаго, дов тӀадги бергьунаб букӀаго, досул хушугӀ ананани какихь, гьелъ гьесул каккицин батӀулабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана досие гьечӀин абун бегьуларин абун, какихь гъов тӀаде бачӀанани, ай туалеталде ине бачӀанани какихь, какичури биххи тӀад бергьанани какихь, гьесие бегьуларин абун жив фаризаб какги биххун какидаса къватӀиве вахъине. Гьединго нехеца абуна, какил заман къварихьанани, как нахъе бахъизе бегьуларин абун гъосда тӀад гъоб какичури биххи тӀад бергьананани. Зарал кколеб мехалъ нухутӀун гъосие гъоб нахъе бахъиялдалъун, ай гъос гъоб жаниб ккоялдалъун зарал кколеб мехалъ нухутӀун, гьеб мехалъ гъос как нахъе бахъилин абун. Гьединго нехеца абуна карагьатаб бугин абун, тӀагӀамалда аскӀобги, гьединго гьекъолеб жоялда аскӀобги как базе карагьатаб бугин абун, гьеб кӀиялдагохун инсанасул гӀишкъу кколеб. Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, как гьечӀин абун, ай камилаб как чиясе букӀунарин абун, тӀагӀамги аскӀоб букӀун, гьединго камилаб как чиясе букӀунарин абун, жинца какичури биххи нахъе чӀвалаго как бала бугонанани, ай кӀущги гъвесги нахъе чӀвалаго, гъовги тӀадги бергьун букӀаго как банани чиясе камилаб как букӀунарин абун, гьеб хӀадисалъе гӀоло как базе карагьатаб бугила, доб какичури биххи тӀадги бергьунаб букӀаго, гьединго тӀагӀамги гьекъолеб жоги аскӀоб букӀаго жиндехун гӀишкъу инсанасул кколеб. Гьелдаса хадуб гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана карагьатаб бугин абун рарал жал ругеб нухаб как базе. Амма авлахъалда как базе карагьатаб гьечӀин абун нехеца цӀалана, гьединго нехеца цӀалана налогал ракӀарулеб бакӀалдаги как базе карагьатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وبمقبرة إن لم يتحقق نبشها، سواء صلى إلى القبر أم عليه أم بجانبه كما نص عليه في الأم». Гьединго как базе карагьатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, хобалда как базе карагьатаб бугила, ай хабатӀа как базе карагьатаб бугила, жиндие хӀакъичӀонани гъоб хоб бухъун букӀин, ай асда хӀакъаб куцалда хьалеб гьечӀонани гъоб хоб бухъун букӀин, гьеб мехалъ гъоб хобалда тӀад букӀайила, гъоб хобалда рагӀалда хьибилалда букӀайила, гъоб хобалдехун вуссун вукӀайила, батӀалъи гьечӀила, гьединан как базе карагьатаб бугила. Гъоб хоб бухъун букӀин асда якъинаб куцалда, хӀакъаб куцалда хьалеб бугонани, гьеб мехалъ гъолдахун вуссун вукӀа, гъолда тӀад букӀа, хобал тӀад букӀа, хобалъул хьибилалда букӀа, как базе бегьуларин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединан хьибилалда букӀа, хобалда тӀад букӀа, хобалдахун вуссун вукӀа, доб хоб бухъун гьечӀонани, карагьатаб бугин абун чӀван къотӀанила ал-Имаму ШафигӀияс, нехер мазгьабалъул имамас, Ум абураб жиндирго тӀехьалда жаниб. «وتحرم الصلاة لقبر نبي أو نحو ولي تبركا أو إعظاما». ХӀарамаб бугила как базе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалдехунги вуссун, яги цо валиясда рехиярасул хобалдехунги вуссун, гӀалимчиясул букӀа доб. Ай, баракаталъул къасдалда, яги дов авараг, яги дов вали, дов гӀалимчи кӀодо гьавиялъул къасдалда гъос гъодинан как балеб бугонани, гьединан как базе хӀарамаб бугила. Амма дос додинан дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, яги дов вали, яги гӀалимчи кӀодо гьавиялъул къасдалда как балеб гьечӀонанани, асул къибла добехун рекъон ккун гъодинан как балеб бугонани, ИгӀанату тӀалибин абулеб абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьединан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалда букӀа, валиясул хобалда букӀа, гъодинан къасдги гьечӀогун гъов кӀодавизе абун, баракат тӀалаб гьабизе абун, гьединан щибниги хӀарамлъиги букӀунарила, гьединго щибниги карагьалъиги букӀунарин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда гьединан как базе. وبحث الزين العراقي عدم كراهة الصلاة في مسجد طرأ دفن الناس حوله. Зайнул ГӀиракъи абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс бахӀс гьабунила, ай, жив 725-абилеб гьижриялъ гьавурав, 806-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав, жинда Аллагь гурхӀаяв, гьес, ай, Зайнул ал-ГӀиракъияс бахӀс гьабунила, карагьатаб гьечӀин абун, карагьатаб букӀунарин абун, как базе гьеб машкӀидалда жаниб, гьеб машкӀидалда сорухъ мухъалда тӀаде бачӀараб гӀадамал рукъи. Ай, тӀоцебе машкӀид букӀана, хадусан гъолда сорухъ мухъалъ гӀадамал рукъизе байбихьананани, хобалде гъоб соранани гъо машкӀидалда аскӀоб бугеб бакӀал, гьениб как базе карагьатаб гьечӀин абун, нехер мазгьабалъул гӀалимчи Аззайну ал-ГӀиракъи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунила, карагьатаб гьечӀин абун. وفي أرض مغصوبة وتصح بلا ثوب كما في ثوب مغصوب. Гьединго как базе хӀарамаб бугила, амма как банани малъулила, лъугьунила, живго лъугьананиги как базе хӀарамаб бугила хӀалица бахъараб ракьалда. Дица цоясухъа хӀалица ракь бахъун бугонани, гьагъаба дица как базе хӀарамаб бугила, банани лъугьунила, амма хӀарамаб бугила. Кириги букӀунарила досие. Доб хӀалица бахъараб ретӀелги ретӀун, как бананани кири букӀунареб гӀадинан малъананиги, гьединан хӀалица бахъараб ретӀелалда как базе хӀарамаб бугеб гӀадинан, гьединго хӀалица бахъараб ракьалдаги как базе хӀарамаб бугила, банани лъугьунила, живго кириги букӀунарила. وكذا إن شك في رضا مالكه لا إن ظنه بقرينة. Гьединго как базе хӀарамаб буго, как малъулеб букӀингун цадахъ, кириги гьечӀогун, хӀарамаб буго как базе, доб ракьалъул яги доб ретӀелалъул бетӀергьан рази вукӀиналъул чи щакдарулев вугонани. Дица босана гьаб ретӀел, дун щакдарулев вугонани, гьаб ретӀел дихъ букӀиналда рази вугищ бетӀергьан долъул яги гьечӀищин абун дун щакдарулев вугонани, как бегьананиги, как базе хӀарамаб бугила, кири букӀунарила. Яги дун вуго цо ракьалда жанив, чияр ракьалда жанив вуго, дов бетӀергьан рази вугищ дун дова вукӀине? Додинан дун щакдарулев вугонани, вагь, рази вугода гьалъул ракьалъул бетӀергьан, цинги доб хӀалица бахъараб ракьалъул бетӀергьан рази вугищ гьечӀищ абун щакдарилаго вукӀун, гьеб мехалъ как базе хӀарамаб бугила. Амма ракӀал тӀад бергьанани, асул гъоб ретӀелалъул бетӀергьан яги доб ракьалъул бетӀергьан рази вукӀунин абун, дов жиндихъ букӀиналда цо гӀаламаталдалъун лъалеб бугонани асда, гъодинан досул гӀадат бихьун букӀун, гъодинан гъосул цо гӀаламат букӀиналдалъун лъалеб бугонани, асда дов разияв вукӀуневлъи ракӀал тӀад бергьанани, гьеб мехалъ хӀарамаб гьечӀин абулеб буго как базе Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб ретӀелалдаги, гъоб чияр ракьалдаги. وفي الجلي لو ضاق الوقت وهو بأرض مغصوبة أحرم ماشيا ورجحه الغزي. Жилию абураб тӀехьал жаниб бугела, какил гӀуж заман къварилъананила чи хӀалица бахъараб ракьалдаги вукӀун, ай, дун вугонани хӀалица бахъараб ракьалда. Цинги какил гӀуж инаб бугонанин абулеб буго гьеб Жилий абураб тӀехьал жаниб. Дица как бухьинила вихьун инаго, доваса къватӀив инаго, гьеб ракьалдаса къватӀив инаго, гьединан как бухьинин абун абулеб буго Жилий абураб тӀехьалда жаниб. Гьединан как бухьинин абун, хӀалица бахъараб ракьалдаса къватӀиве инагун, вихьанхъун инагун как бухьилин абун абураб рагӀи бергьинеги гьабунила Ал-Гъазию абурав нехер мазгьабалъул гӀалимчияс, ай, Шигьабуддин Ал-Гъазию абурав, жив 760-абилеб гьижриялъ гьавурав, 822-абилелъ жив хвезеги хварав. Гьес гьединан бергьинабунила, хӀалица бахъараб ракьалда цо чи вугонани, доваса къватӀив инаго гъос как бухьинин абун, гӀуж къварилъун бугонанани какил. قال شيخنا والذي يتجه أنه لا يجوز له صلاة شدة الخوف. Нехер шайихас абунин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай Ибну ХӀажарица абунила, гьедина гьеб жо бугин абун жиб бергьинабулеб, досие бегьуларин абун, ай хӀалица бахъараб ракьалда вугев чиясе бегьуларин абун, доб гӀуж къварилъунги бугонани, доб кутакалдасан хӀинкъиялда вугеб мехалъ как балев чиясда рехьон гъодинан как базе бегьуларин абун. Ай, Кутакалда хӀинкъиялда цо чи вугонани, дова рохьов вукӀун яги гъазаваталда вукӀун кутакалда хӀинкъиялда вугонани, гъос бокьухъе как базе бегьула, чода рекӀун букӀа гъоб, къиблаялдехун вуссун вукӀа, вуссинчӀогун вукӀа, вихьанхъун ун букӀа, гьединаб куцалда гъос как базе бегьуларин абулеб буго Ибну ХӀажарас, доб хӀалица бахъараб ракьалда вугев чияс гӀуж къварихьиялда аскӀоб, доб кутакалда хӀинкъи тӀад бачӀараб мехалъ как базе бегьулеб гӀадинан гьединан как базе бегьуларил, хӀалица бахъараб ракьалда вугев чияс. وأنه يلزمه الترك حتى يخرج منها كما له تركها لتخليص ماله لو أخذ منه بل أولى. Бергьинабураб жо бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, дов хӀалица бахъараб ракьалда вугев чиясда тӀадаб бугин абун, жинца доб как бачӀогун тезе доб хӀалица бахъараб ракьалдаса къватӀиве вахъинегӀан. Дун вугонани хӀалица бахъараб ракьалда, дица тезе тӀадаб бугин абун абулеб буго Зайнуддинил мугӀалимас, как тезе тӀадаб бугила дида, дун гъоб хӀалица бахъараб ракьалдаса къватӀиве инегӀан. Досие бугеб гӀадинан, ай, гъосие бегьулеб гӀадинан, жинца гъоб как бачӀогун тезе, жиндир боцӀи хвасар гьабизе ккола жиндихъа гъоб бахъанани. Ай, дихъа цо чияс бахъанани хӀалица боцӀи, дие бегьулеб гӀадинанила боцӀи хвасар гьабизе ккола как тезе, доб хӀалица бахъараб ракьалда вугев чиясдаги тӀадаб бугила жинца гъоб хӀалица бахъараб ракьалдаса жив къватӀиве инегӀан как живго тезе тӀадаб бугил. Жеги-жоги гъоб как тезе рекъараб бугила, доб хӀалица бахъараб ракьалдаса къватӀиве инегӀан как тезе тӀадаб букӀине рекъараб бугила, гьаб боцӀиги бахъун, гъоб боцӀи хвасар гьабизе ккола как теялдаса. Доб рекъараб бугила, ай хӀалица бахъараб ракьалдаса къватӀив вахъинегӀан как тезе тӀадаб букӀине рекъараб бугила, гьаб боцӀи хвасар гьабизе ккола как теялдасагин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.